Rèng Madhurâ amolod. Sabulân mangkèn nèka ghâjâ' molodhân, hadirin. Èngghi. Aèng bâjâ kènè' nèka molodhân èpapolong ka masjid napa per roma amolodhân? Per roma. Per roma amolodhân, kanto. Ka masjid ghi' amolodhân. Mangkèn dhisa ghi' amolodhân polè. Tello kalè maso' sowarghâ sampèyan, Bu, ya. Kalabân barokana molodhân mè' abhâsa è akhèrat. Jhâ' è dhunnya ghulâ bân sampèyan mangkèn, ghârâ-ghârâ molodhân, kakanan ta' bi'-kabi'. Fi kulli makanin makan-makan. Ngallè ngakan, ngallè ngakan, ngallè ngakan. Berkat è Madhurâ dhâng-padhâng biyân. Bâdâ berkat sè ollè ajâm, mala dhing matinggal pas ollè bataringan dung-èdângan. Ollè bataringan. Berkat napa ca'na tuan rumana èko. Mon tuan rumana juwâl ajâm, ollè ajâm. Mon tuan rumana dhâddhi sapè. Sapa ngoca' tuan rumana dhâddhi sapè? Mon tuan rumana juwâl sapè, ollè sapè. Mon tuan rumana ajuwâl material, ollè bhâta. Mon tuan rumana ajuwâl rabu', ollè rabu' sapergemman. Apa? Ajuwâl bhâko. Bâdâ sè ajuwâl bhâko, kanto? Bâdâ sè ollè bhâko. Atat lampa saterrossèpon èngghi ka'dinto Pabulungan Agung sè èracèk dâlem angghidhân, èngghi ka'dinto ngajhi areng-sareng. Dâlem hal ka'dinto kaangghuy ngaèmodhi tor nyokkorè pabhârâèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èdhâbuwâghi sareng salèrana sè molja Kyai Haji Kholil Yasin sè rabuèpon dâri Kottha Bhângkalan. Dâ' salèrana sè molja Kyai Haji Kholil Yasin bâkto kaator. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم، أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Ihsan, ajunan Kiai Ilman, ajunan Kiai Hasin, ajunan Kiai Haji Mursidi, ajunan Kiai Madlub Aziz, ajunan Kiai Fauzi, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong. Karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa hadir di tengah-tengah kita, Bapak Bambang Karyanto selaku Bapak Camat yang sudah memberikan sambutannya tadi. Mudah-mudahan beliau oleh Allah juga diberi kesehatan. Juga hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa Serat Tengah. Èngghi. Mon sè bâjâ kènè' kan tuan rumana. Mon sè Serat Tengah nèka tuan tamona. Dhâddhi bâdâ kepala desa tuan rumah, bâdâ kepala desa tuan tamu. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, juga jam'iyah sholawat Dana Al-Jannah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan bi' Allah malem mangkèn colo'. Mon la abit ta' molè, dhâ' iyâ pelengngen. Makè rè'-narè' nyangghu malem. È sèyang mangkèn ètakdir tapangghi dalam keadaan sehat, meskipun tadi saya sempat terlibat. Talèbât. Terlibat. Talèmpas ka Sumenep kottha. Korang dhiddhi' teppa' ka romana janda ghi' bhuru. Serlok ka sè èkèrèm lopon. Namun, alhamdulillah, ibu-ibu yang hadir mulai dari tadi sampai detik ini masih diberikan kesabaran menunggu sampai acara selesai. Èdu'aaghina sampèyan mandhâr bi' Allah budiyân è mahsyar èpacellebbhâ. Tempat pertama sè palèng nyèksa nèka mahsyar. Tempat pertama sè palèng nyèksa nèka mahsyar. Matahari yang miliaran kilometer ini nanti di mahsyar itu ditajak. Ko' molèya bhâi mon bâdâ iyâ, yâ. Wa ta' man-toman sakalè. Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Sampè' arè nèka kira-kira satu hasta atau qadra dzira'. Qadra dzira' itu dari ujung jari sampai cingkul ini. Napa nyamana nèka? Siku. Iyâ, apa, yu? Siku. Cengkol. Sehingga waktu itu, yauma la dzilla illa dzillu, tidak ada naungan kecuali orang yang dinaungi Allah. Sadhâjâ manossa panas kecuali orèng sè bi' Allah èpanaong. Mandhâr sè èpanaong nèka teppa'a ka sampèyan sè hadir mangkèn nèka. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir èpasalamedhâ è mahsyar. Amin. Orèng kafir nèka sampè' nyo'on sanèka, "Allahumma aghitsna hatta ilan nar." Ya Allah, pakalowar dâri mahsyar, sabâ' naraka nomer bârâmpa'a bhâi. Mè' ta' mènta'a naraka, jhâ' rèng ka naraka, laghi lo' tao. Pellona ngalkal, arè coma satengnga mèter dâri cèthak. Rèng kafir nèka acerrèng, "Ya Allah, pakalowar, ya Allah, di mahsyar. Sabâ' naraka nomer bârâmpa'a bhâi." Naraka nyangghu cellep. Padahal orèng nèka mon marè maso' naraka, èangka' di naraka, pas èsabâ' ka mahsyar, è mahsyar nèka ghi' bisa ngèddhâ, sakèng dâri panassa naraka. Naraka nèka 70 kalè lebbi panas ètèmbhâng apoyya sampèyan. Tujuh kali lipat, bânnè du kalè, bânnè tello kalè, tapè 70 kalè lipat dâri apoy dhunnya nèka. Dhâddhi apoy dhunnya nè mon èbhândhing apoy naraka, cellep. Cellep, apoy dhunnya nèka cellep. Mangkana bi' bapa' nèka èkennyot. Arapa ma' èkennyot? Kèng makè cellep sè èkennyot buri' ngroko'. Abâ' makè cellep mon pas èbâli, 3 bulân prèi ta' cup-kecupan. La orèng nèka mènta rèng kafir, "Aghitsna hatta ilan nar." Angkèsaghi, ya Allah, angka'aghi, ya Allah, sabâ' naraka nomer bârâmpa bhâi. Hadirin, apa napa ma' mènta angka'aghi dâ' ka naraka? Mahsyar nèka tempat palèng nyèksa pertama sè èalamè bi' sadhâjâ manossa. Ka narakana ghi' lo' tao. Orèng nè mon ghi' lo' tao panyakèt sè laèn, panyakètta dhibi' palèng sakè', ngghi. "Likulli da' asyaddu da'," panyakèt sè èghârâssa aromasa palèng sakèng panyakèt. Kaulâ serrèng aberri' conto sanèka. Orèng mon tempona kè' cèthak, kan karo kè' cèthak sè èghârâssa. Ya Allah, ya Allah, haram kor jhâ' kè' cèthak, haram kèng lo' kowat kana', arè sebbhâ sè acèthak, haram mon ko' ango' sè cè' alaèn tèmbhâng kè' cèthak. Iyâ, jhâ' polana tempona kè' cèthak sè ngoca', yâ. Ya Allah, enjâ' ongghu haram kèng ta' kowat mon kè' cèthak, pecca'a cèthak, mon ko' ango' sè cè' alaèn tèmbhâng kè' cèthak. Ghu' malem bi' Allah pas èobâ ka sakè' ghighi. Samalem lo' ambu sakalè, "Ya Allah, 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 Allah." Bi' malaèkat èjâwâb, "Ada apa?" Maghellâ' dâ' iyâ kakèku. Ora la. Haram, ya Allah. Ya Allah. Kan sanèka mon kè' ghighi ngatela' rèng aghellâ' bâji', ngatela' rèng berka' cermet, ngghi. Ngatela' orèng akandhâ peggel. Ya Allah, mon tèmbhâng kè' ghighi haram ango' sè cè' alaèn, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Pokok samalem Allah èkadhibi'i. Tatangghâna tèghâ ta' mèlo. Allah, Allah, Allah. Nèka soro molaè kadâ' tako' akemmè kanto nèka. Halo. Wa pempes. Wè la ghellâ', la akemmè yu, lo' papa yu. Mon marè pempesan. Kor sè kè' ghighi, ya Allah. Ghu' malemma pas èobâ bi' Allah èpasakè' atè. Kapan sakè' atè pas ngoca', "Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini, tiada mengapa." Èkopa'è. Napa? India? Mayu. Jhâ' engko' ètangtang India, jhâ' majhâdhi India kabbhi ghulâ. Mènta lagu napa? Bâdâ India bâbâ kalompang nèng budi makakè, yu. La haula wala quwwata illa billah. Sè èpènta India judulla pas bâbâ kalompang. Mon India dâ' ro. Saman kami hina, na jani pyar sur. Ari baba nahi nahi sur. Ngartè? Artèna ghi' buru jhâ' ta' ngartè. Padâ. Bâ ghulâ majhâdhi' sè India, mon ghulâ dhibi' Bangladesh, Bangkalan Desa. Bangkalan kèng nyono' ka dâlem. Kèng sampèyan ta' kèra parcajâ mon kabâlâ rèng dhisa, polana mowana rèng Jakarta. Dhâddhi, oh, ca' akopa' èkabin bi' ko' marèna kè. Ta' man-toman. Napa? Majhâdhi' kassa. Bâ ghulâ kabâlâ, bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Èngghi asli nèka. Lakar bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Mangkana ghulâ bânnè ana'na kèyaè, dimma bâdâ kèyaè nyama Marikan. Kèng bi' ghulâ koca', kèng jhâ' co-koco, Marikan nèka dâri India, empa' satarètanan. Shahrukh Khan, Salman Khan, Amir Khan, Marikan jhâ' dâ'-ngodâ'ân. Jhâ' ghellâ', lè', jhâ' ghellâ' tako' dhâddhi mattowana. Allahumma sholli ala Muhammad. Cek. Cek buka. Buka. Enga' tang binè kakè, yu. Bukka'. Bân, iyâ, mègghâ. Binè ghulâ è roma dâ' iyâ mègghâ bukka', Ka'. Jhâ' ngoca' kondom, biyân buwâng marèna gimana? Allahumma sholli ala Muhammad. Dâmma operator, bi' operator èghighiri dhâggi' engko'. Lo' ngatèla' operator. Apa èko bukka' buluna èko? Sapa ngoca' bukka' buluna ghi' buru? Allah, nga' rèya kabâlâ buluna enjâ' mon ta' kakè, yu. Oh, bukka' bhâi, ya. Ya, wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pertama, pertolongan neng mahsyar itu nanti adalah pertolongan Nabi Muhammad sè ènyamaè kalabân syafa'atul uzma. La, syafa'atul uzma nèka orèng sè bâdâ è mahsyar bi' Nabi Muhammad èghibâ, èghibâ ka mizan, èghibâ ka tèmbhângan amal. Bânnè coma orèng Islam, makè orèng kafir dâri mahsyar èpakalowar, sè penting orèng kafir nèka tamaso' ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ènyamaè syafa'atul uzma, pertolongan sè palèng rajâ dâri Nabi Muhammad, è bâkto ka'dinto bânnè coma orèng Islam, makè orèng kafir, kor ommat Nabi Muhammad, ka'dinto èpakalowar dâri mahsyar, èghibâ dâ' ka mizan, ètèmbhâng amalla. Sèra sè amalla beccè' maso' sowarghâ, sèra sè amalla jhubâ' maso' naraka. Mè' èpangghi jhâ' amalla jhubâ', mè' èpangghi jhâ' amalla beccè'. Kètabbhâ sampèyan budiyân pan ètèmbhâng, pan èbâghi, orèng mon sè amalla beccè' narèma kalabân tanang kanan. Mangkana kaulâ bân sampèyan ketika audhu, kaulâ bân ajunan nèka adu'a, "Allahumma hasibni hisaban yasira," ya Allah, hisabaghi amal dân kaulâ kalabân hisaban sè ghâncang. "Wa'tini kitabi biyamini, wa'ti kitabi biyamini," ya Allah, bân aparènga ajunan dâ' ka kètab kaulâ biyamini kalabân tanang kaulâ. "Wa la bisyimali," bân jhâ' parèngaghi kalabân tanang kacèr kaulâ. "Wa la min wara'i dhahri," bân jhâ' bâghi dâri budina tengnga kaulâ. Karna budiyân nèka orèng sè narèma tanang kalabân tanang kanan ka'dinto ashabul yamin, orèng-orèng sè bhâkal maso' ka sowarghâna Allah, mandhâr teppa' kaulâ ajunan. Amin. Sementara orèng-orèng sè narèma kètab kalabân tanang kacèr, lebbi-lebbi ètarèma dâri budina tengnga, ka'dinto tandhâ orèng nèka bhâkal calaka' èpamaso' dâ' ka narakana Allah, mandhâr ta' teppa' dâ' kaulâ ajunan, hadirin. Amin. Kèng insyaallah cang sapa palabân arè entara molodhân paghi' maso' naraka, Bu'? Cang sapa sè ghi' calaka'a sampèyan? Abu Lahab sakalèyan bhunga bâkto lahèrra Nabi Muhammad, Abu Lahab bân malem Sennèn prèi sèksana. Orèng aèng bâjâ kènè' empèyan, bâri' entar ka molodhân, mangkèn ka molodhân, lagghu' ka molodhân. Jhâ' pèssèna dâgghâ ghemmet èghâbây ongkossa bismènè bân kol pickup. Pickup. Èngghi, kan bâdâ sè bismènè polè lowar. Bâdâ sè nompa' pickup polè. Empèyan kalambhina sabâ kombâ bâ empèyan nèka dâgghâ lesso. Empèyan sè ayap-siyap sè mangkat ka kanto ghellâ' marèna abhâjâng dâgghâ ta' adhikkèran. Bi' sè abeddhâ, marèna ayap-siyap arèng ka sè roma mangkat ka kanto nèka mangkèn ghi' ta' palèman. Èberri'i berkat, alhamdulillah, bâdâ sè èkakan kaadâ'. Pas ta' salamet, cang sapa sè lo' salametta? Empèyan budiyân bhâkal èghibâ bi' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Anyo'on ka Allah. Sè partama, kalabân entar dâ' ka maulid, kaulâ bân ajunan è dhunnya mandhâr èpatekka'a hajhât. Orèng sè amolod nèka bhâkal tekka hajhât, hadirin. Apa-napa mè' tekka hajhât? Parhatèyaghi. Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Man shalla alayya shalatan shallallahu alaihi biha asyra." Shalawat sampèyan dâ' ka Nabi Muhammad sakalèyan bhâkal èbâles bi' Allah kalabân 10 shalawat. Empèyan maca shalawat sakalèyan dâ' ka Nabi Muhammad, bi' Allah èbâles 10 shalawat. Asy-Syaikh Hasan Masad adhâbu, "Ta' osa 10 shalawat dâri Allah. Bi' Allah èberri' sèttong shalawat, sèttong shalawat dâri Allah ka sampèyan, nèka cokop sampèyan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, tekka hajhât dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat." Amin. Tèngghu rèng Madhurâ, Bu'. Nomer sèttong, rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpaghi soghi kabbhi. Amin. Lakona man-nyaman, rèng Madhurâ nèka adâ' sè nyèksa alako. Alako ghi' lagghu lem-malem marè. Tèngghu sampèyan è Jakarta, bâdâ sè 24 jam. Èngghi bâdâ sè alako 24 jam. Warteg nèka Sorbhâjâ 24 jam lo' tup-notop. Orèng Madhurâ bâdâ bârung mokka' malem. È kanto bâdâ bârung malem pagghun mokka'. Mon ta' kèng ap-sa'ap sè mellèya. Tennang-tennang ghulâ bân sampèyan, lako pagi ka pasar, rè'-narè' molè. Èngghi napa èngghi? Bhunten nèka pottrana sampèyan mondhuk cokop, ana'na abinèya cokop. Bahkan bâdâ sè kuliah pottrana. Lakona nang-tennang è kanto kèng bi' Allah èpakop-cokop. Ma' cokop rèng Madhurâ nèka. Mè' nang-tennang odi', mè' man-nyaman. Sampèyan pangajiân jâ' apa-apa èonjhâng pagghun bisa. Ghi' lagghu pangajiân, bisa hadir. Rè'-narè', bisa hadir. È Jhâbâ nèka mon pangajiân sèyang ta' kèra bâdâ orèng entar. Anapa? Alako. Sampèyan ma' bisa jâ' napa bhâi? Dâ' lakona. Kèng enten sampèyan. Alhamdulillah, emmas sajâ rajâ. Èngghi. Emmas sajâ rajâ. Mas Odi. Bâdâ èngghi, Bu. Mon ro' bâ Jhâbâ nèka èbhândhingngaghi bân Madhurâ, canggu dhi' Allah, jhâu. Madhurâ nèka roma jâ-rajâ. Andi' langghâr tong-ngèdhângan. Alhamdulillah, bânnè karo kennengnga abhâjâng, èkennengngè bhâko apa. Èngghi, kan? Bâdâ acara sampèyan obângnga jâ-rajâ. Ma' cokop kabbhi ka rèng Madhurâ nèka. Mè' man-nyaman ghâllu odi'. Rèng Madhurâ amolot. Sabulân mangkèn nèka ghâjâ' molotan, hadirin. Èngghi. Aèng bâjâ kènè' nèka molotan èpapolong ka masjid napa perroma amolodhân? Perroma. Perroma amolodhân kanto. Ka masjid ghi' amolodhân. Mangkèn dhisa ghi' amolodhân polè. Tello kalè maso' sowarghâ sampèyan budiyân. Kalabân barokana molodhân mè' abahasa è akhèrat. Jhâ' è dhunnya ghulâ bân sampèyan mangkèn ghârâ-ghârâ molodhân kakanan ta' bi'-kabi'. Fi kulli makanin makan-makan. Ngallè ngakan, ngallè ngakan, ngallè ngakan. Berkat è Madhurâ dhâng-padhâng biyân. Bâdâ berkat sè ollè ajâm, mala dhing matinggal pas ollè bataringan tong-ngèdhângan. Ollè bataringan. Berkat napa ca'na tuan rumana èko. Mon tuan rumana juwâl ajâm, ollè ajâm. Mon tuan rumana dhâddhi sapè. Sapa ngoca' tuan rumana dhâddhi sapè? Mon tuan rumana juwâl sapè, ollè sapè. Mon tuan rumana ajuwâl material, ollè bhâta. Mon tuan rumana ajuwâl rabu', ollè rabu' saparghemman. Apa? Ajuwâl bhâko. Bâdâ sè ajuwâl bhâko kanto. Bâdâ sè ollè bhâko. Ghâjâ' dhâ'ârân, ghâjâ' rejhekkè salama sabulân mangkèn ghulâ bân ajunan. Ma' bisa, hadirin. Barokana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon è dhunnya saos ghulâ bân sampèyan la èpalaèn ghârâ-ghârâ ghulâ bân ajunan amolod, mandhâr è akhèrat kaulâ bân ajunan jhung èpalaènan polè sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mandhâr jhung salameddhân polè, amin. Mandhâr jhung bhâjjhra'an polè, amin. Sè partama, anyo'on ka Allah kalabân amolod, atè ghulâ bân ajunan mandhâr èpabârâsa panyakèddhâ. Kalè andi' panyakèt atèna, Bu? Cerrè', sombong. Kan èngghi, kan? Kabbhi, Bu, andi' panyakèt. Cerrè' makè sè nèngghu mik andi'. Jhâ' ghellâ' padâ cerrè'è. Kèng cerrè' nèka bâdâ sè sara, bâdâ sè lo' patè sara. Èngghi. Bâdâ enten orèng nèka bâdâ tor kadhâng bâdâ karèna dhâ'ârân, èkakan ghâllu, ta' èabi' èbâghi ka tatangghâ. Nèka cerrè' kèng jhâmmang nèka. Èngghi. Dhâddhi sè èbâghi ka tatangghâ rè karèna èkakan ghâllu, ta' èabi' èbâghi. Ya, Lè', ta' èabi' èman. Nèka cerrè' tapè jhâmmang. Bâdâ cerrè' sè berrâ'ân polè, èkakan-èkakan, ta' èabi' èbâ' ka dâlem kulkas. Wah, nèka sè jhung cerrè'an polè nèka. Nah, ta' pas èkakan lagghuna. Manossa nè mon èkèr-pèkkèr jân soghi kala' jân cerrè', lambâ' ghi' ta' osom kulkas, mon dhâ'ârân ta' èabi' èbâghi ka tatangghâ, kan? Mangkèn osom kulkas jhâ' mangkèn nasè' no' jhâbâr no'. Apana polè karo kèng samangka bân apel ta' è kulkas, nasè' è kulkas mangkèn. Tuwap. Iyâ, marè è kulkas pas tuwap marèna. Jhâ' mangkèn nasè' è kulkas bâdâ sè ghân 3 arè 3 malem. Bâdâ, bâdâ. Ah, anggota rèya. Nèka termasuk kelompok cercer nyamana, jâ, Bu. Bânnè karo cerrè' sakalèyan, cerrè' du kalè. Tapè ta' napa, karna sanèka mangkèn nèka. Kaulâ bân ajunan meskipun nasè' nèka ta' èbâghi ka tatangghâ, tor kadhâng bânnè kèng marghâna cerrè', karna ta' padâ bân zaman kona. Mon zaman lambâ' tatangghâ èberri' nasè' nèka bhunga, polana laèp. Mon mangkèn tatangghâ nèka nasè'na padâ bânnya'. Èngghi, kan? Padâ bânnya'. Dhâddhi, mangkèn nèka cerrè' ta' cerrè' nèka belum tentu ditentukan oleh tingkah laku. Cerrè' ta' cerrè' nèka mangkèn tergantung atèna kaulâ bân sampèyan. Tergantung atè. Dhâddhi, makè la ta' aberri', makè ta' aberri' nasè' è kulkas, belum tentu cerrè'. Bisa saja èbâghi ka tatangghâ, tatangghâ sapa sè ngala' jhâ' la karo nasè', tatangghâ nasè'na padâ bânnya'. Dhâddhi, makè la è kulkas belum tentu cerrè', tergantung atèna bâng-sèbâng. Mangkana, atè nèka sè andi' panyakèt ta' èpangghi. Orèng sè èkoca' sombong, orèng sè èkoca' pamer, belum tentu bhârâng sè èpatao. Makè sè lo' èpatao bisa saja nèka jhung pameran. Bâdâ orèng nyombhâng ka masjid, èomomaghi masjid. Sumbangan kemarin 500 ribu untuk masjid, untuk Bapak Ahmad. È bâbâ pas ngoca', "Ta' ikhlas jâ, Lè', èkabâlâ nyamana Ahmad èko." Berarti mon èkabâlâ nyamana kèng terro èalem jâ. Sumbangan kedua, 300 ribu dari Bapak Sodik. Ta' ikhlas kèya jâ, nyamana èkabâlâ. Mon nyamana èkabâlâ, kèng terro èalem orèng. Sumbangan ketiga, 50 ribu dari hamba Allah. Tidak mau disebut namanya. Ah, jâ ikhlas jâ, Cong. Nyamana ta' èkabâlâ. Berarti lakar aberri' ongghuwân jâ. Ajâ kennèng tendhâ jâ, Cong. Tao jâ, sapa jâ, Cong? Ajâ engko' jâ, Cong. Nèka bahayaan bân sè 500 ghellâ' jhuwa, Bu. Dhâddhi, belum tentu sè èpapeddhâng nyamana terro alem, belum tentu sè ta' èkabâlâ ta' terro alem, tor kadhâng ada riya' terselubung. Dhâddhi, tor kadhâng abâ' nèka mapeddhâng bhâghus, kèng terro ènilai bi' orèng bhâghus, jhung budhuwân polè nèka. Mangkana panyakèt atè nèka samar. Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr kaulâ bân ajunan èpabârâs dhâri panyakèt atè. Amin. Mangkana sampè' bâdâ sholawat, nyamana sholawat, sholawat tibbil qulub. Sholawat tibbil qulub nèka artèna sholawat panyakèt. Apal sampèyan? Allahumma shalli Muhammadin wa afiyatil wa nuril absari wa ala alihi. Nèka sholawat tibbil qulub. Orèng sè maos sholawat tibbil qulub nèka sèttong, atèna èkabârâs dhâri panyakèt atè. Nomer duwâ', bhâdhânna bi' Allah èpasèhat. Nomer tello', tèngalla èpatèra'. Tello' faèdana ghi. Sèttong, atèna ètambâi dhâri panyakèt atè. Nèka sè palèng penting nèka. Apa-napa penting? Polana panyakèt atè nèka lo' padâ bân panyakèt dhahir. Mon panyakèt bhâdhân nèka dokterra bânnya'. Tèngghu Kota Sumenep, spesialis jantung, spesialis tumor, spesialis THT, spesialis kulit. Mon panyakèt bhâdhân bânnya' dokterra. Panyakèt atè sampè' mangkèn lo' mangghi dokterra ghulâ. Dokter spesialis cerri'. Dimma bâdâ dokter nambâi cerri'? Jhâ' makè dokterra padâ cerri'. Adâ', kan? Spesialis sombong. Bâdâ dokter bisa nambâi sombong? Adâ'. Ternyata ca'èpon ulama, atè nèka kodhu tambâi kalabân dzikkir dâ' Allah, kodhu tambâi kalabân sholawat. Orèng-orèng sè ahli toju', ahli dzikkir kadhi ajunan, sè ahli maca sholawat kadhi ajunan, atèna ka'dinto bi' Allah bhâkal ètambâi. Mangkana Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Dengan menyebut nama Allah, tatmainnul qulub. Atè kaulâ bân ajunan bi' Allah panèka èdhâddhiyâghi atè sè tennang. Ngatèla' tatangghâ soghi ta' iri. Ngatèla' tatangghâ malarat abâ' nèser, pas lebura berri'. Èngghi. Nèka tandhâ atè tabi' panyakèt. Atèna mon tabânnè panyakèt, hadirin, orèng sala kabbhi. Ngatèla' orèng soghi, polana sè cerrè', èkarasan cerrè'èng. Nèka tandhâ atè bi' panyakèt nèka. Ngatèla' tatangghâ malarat, èjâgâ dhunnyana. Panakalongan pas èghâbâlâ mitasi. Bâdâ sampo sanèka. Nèka tandhâ atè bi' panyakèt. Mangkana, Duwâ' nèka la maèlang panyakèt atè, sèttong adzikkèr ka Allah, nomer duwâ' asambhung dâ' ka Nabbhi Muhammad. Orèng sè asambhung kalabân dzikkèr ka Allah, asambhung kalabân shalawat, atè kaulâ bân ajunan bhâkal èpabârâs bi' Allah dâri sadhâjâ pan-saponapan panyakèt. Mon panyakèt atè nèka ta' ètambâi, hadirin, sè lebbi bahaya polè, budiyân è akhèrat kaulâ bân ajunan bhâkal maso' naraka. Panyakèt bhâdhân nèka lo' mamaso' naraka. Ghulâ ta' toman mangghi bâdâ keterangan, mè' maso' naraka, bi' dun-budun malaèkat. Adâ' panyakèt dhâhir mamaso' naraka. Kèng panyakèt atè nèka mamaso' naraka kabbhi. Cerrè' mamaso' naraka. Sombong mamaso' naraka. Hasud mamaso' naraka. Bâji' mamaso' naraka. Jelas? Èka maso' naraka kabbhi. Ompama kèng ghulâ bân sampèyan sè èkabâji'i orèng, dhingghân, sè pentèng sampèyan jhâ' bâji' ka tatangghâ. Mas'ala sampèyan bi' orèng èjâgâ lakona torot, sè pentèng sampèyan jhâ' ghâ'-jâgâ'ân lakona orèng la. Mas'ala kèng tatangghâ bâji', adâ' orèng ta' èbâji'i tatangghâ, Bu. Sampèyan makè alakowan apa pagghun èkabâji'i, ta' kèra cocok kabbhi. Tinggal, "Imsyi fi thariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha." Sè pentèng sè èkalako sampèyan cocok kalabân syariat. Mas'ala tatangghâ bâji' ta' bâji', ta' rus-ngurus apa ca'na orèng. Tatangghâ bâji' iyâ, ta' bâji' apa ca'na. Sè pentèng sampèyan lakona teppa'. Tatangghâ pagghun bâji', ngupload status sampèyan. "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Napa-napa polè nga' ghulâ bân sampèyan ta' èkabâji'na, Nabbhi Muhammad èkabâji'i. Èngghi. Bân polè tatangghâ nèka anilai beccè' ka sampèyan, tatangghâ anilai jhubâ', bânnè tergantung lakona sampèyan, tergantung atèna tatangghâ sè anilai. "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainus sukhti tubdil masawiya." Makè sampèyan lakona bhendher, mon tatangghâ nèka bâji' ka sampèyan, lakona sampèyan sala kabbhi. Kèng mon tatangghâ nèka senneng ka sampèyan, makè lakona sampèyan sala, sampèyan pagghun èbhilâ. Mangkana jhâ' wet-ruwet, sè pentèng la paloros, bâjâna abhâjâng, bhâjâng, bâdâ ngajhi, ngajhi, bâjâna dzikkir, dzikkir. Mas'ala tatangghâ bâji' ka sampèyan, dhingghân, karna orèng sè bâji' ka sampèyan nèka orèng sè ta' kèra toman loppa ka sampèyan. Justru empèyan ontong mon sampèyan èkabâji'i bi' tatangghâna. Èngghi. Empèyan maso' ka Indomaret, tatangghâ sè bâji' maso' kèya. Kapan tella' sampèyan, "Hi, bâdâ jiyâ," dhuli kalowar. Sampèyan ngakan man-nyaman, sè bâji' ka sampèyan arasanan bân rèng laèn. Kakè mon tao, Lè', tang tatangghâ sè. Sampèyan tèdung nyaman, orèng sè bâji' ka sampèyan nyarè bhâreng arasanna sampèyan. Sampèyan lempo, sè bâji' nèka kèpa' budiyân. Mangkana sampèyan ta' osa wet-ruwet mon rokèng kabâji'i orèng. Ghulâ ngabâlâ man-kamman, makè ghulâ apidato, nyaku cocok kabbhi ka orèng, jhâ' bânnya' kè sè lo' senneng. Ghulâ ta' wet-ruwet, senneng, èyatorè, ta' senneng, yâ lo' pa-apa. Senneng kasokan ngonjhâng, èyatorè ngonjhâng. Lo' senneng, yâ onjhâng, Ka', nèser, Ka'. Hai hui, hai hui. Sè pentèng la sesuai kalabân syariat. Alhamdulillah, mon ghi' ghellem ngajhi sanèka, Bu, mon ghi' ghellem tarka muslimatan, ghi' ghellem sholawatan, berarti tandhâ sampèyan nèka ghi' bhâghus atèna. Karna pajhubâ'i atèna sampèyan, mon ghi' ghellem mèrengngaghi ghellâ' sè ngajhi dzikkir, Qur'an èbâca, ghi' ghellem asholawat, abit-abit atèna ghulâ bân sampèyan nèka bi' Allah ètambâi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhimèn, hadirin, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto orèng sè cè' bâjing dâ' ka Nabbhi Muhammad. Ketika ngèdhing berta bahwa Nabbhi Muhammad ka'dinto bânnya' orèng sè èpamaso' Islam, Sayyidina Umar ka'dinto nyarè Nabbhi Muhammad. È bâdâ remma Nabbhi Muhammad? Èpatè'ana. Nabbhi Muhammad bâdâ è sèttong tempat, nyamana tempatta Darul Arqam. Hadirin, sabellun Sayyidina Umar entar dâ' ka Darul Arqam, entara matè'ana Nabbhi Muhammad, Sayyidina Umar ghi' molè ka bengkona, ngonè'è todhi' jhâ' sakènga mangkèn, ngonè'è calo'. Dâpa' ka bengkona, ternyata alè'èng binè' sè anyama Fatimah tempona ngajhi Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. إلا تذكرة لمن يخشى. Sayyidina Umar mèrengngè Fatimah alè'èng sè ngajhi Qur'an nèka, bi' Allah èobâ atèna. Sayyidina Umar sè dâ'-adâ'ân kafir, sè atèna bi' panyakèt, sè atèna bucco'. Ghârâ-ghârâ sorat Toha sè èbâca bi' Fatimah alè'èng, ka'dinto bi' Allah ètambâi, hadirin. Atèna ètambâi. Sayyidina Umar sè matè'na Nabbhi Muhammad, entar ka Darul Arqam mangkèn nèka bânnè entar matè'na, tapè entar maso' Islam. Ponapa sè adhâddhiyâghi Sayyidina Umar atèna bârâs? Mèrengngaghi Al-Qur'an. Anapa mangkèn ghulâ bân sampèyan atè mè' bânnya' bi' panyakèt? Ghulâ bân sampèyan mangkèn leburan ngèdingngaghi lagu ètèmbhâng ngèdingngaghi Qur'an. Lambâ' zaman kona, hadirin. Qur'an nèka man ka'dimman, kol 5 Qur'an, para' sobbhuwâ Qur'an. Èngghi napa èngghi? Sehingga ghulâ bân ajunan lebbi bânnya' Qur'an sè maso' ka kopèng. Marè maghrib ongghâ ka langghâr, ta' ollè toron sampè' Isya' mon ta' dâgâ ngajhi Al-Qur'an. Sementara mangkèn ghulâ bân ajunan sè èngèdingngaghi kan nèka. Nèka kan? Sampèyan mon HP nèka ta' kèra pas mettè' Qur'an. Pagghun sè èpettè' laguna. Mangkana mangkèn na'-kana' kènè' mon amaèn HP tok ghulâ ngabâlâ man-kamman, jhâ' sala'aghi ana'na. Rèng towana sè kalèro. Karna mangkèn andi' ana' omor 2 taon, andi' ana' omor 3 taon, embu'ung atana'a, tako' ana' ngaganggu ka embu'ung, ana'na èpatoro' ka YouTube. Sè bhendherra rèng towa sè alang-lang ana' maèn HP, mangkèn justru ana'na èbâbâne HP bi' rèng towana, tako' ana' ngaganggu. Bhendher? Apana polè emma'na tèdungnga bân embu'ung. Nah, kok. Pas ana'na ta' lem tèdung. Èberri' HP. Èro kalowar. Pas acokèyan labâng. Alhamdulillah. Lancar, kok. Adâ' sè aganggu. Kan nèka mangkèn. Sampèyan toju' kanto 3 jhâm nèka ghellâ', alhamdulillah, ta' amaèn HP sampèyan. Mangkèn pottrana sampèyan ta' amaèn HP. Pas adzikir sholawat areng-sareng. Èngghi. Mon bânnè kèng majelis-majelis dzikir nga' nèka ghulâ bân sampèyan mangkèn. Kobâtèr ghulâ bân sampèyan mangkèn, Bu. Terlalu bânnya' en-maènan. Lambâ' nèka aktif, aktif nèka lambâ' èman-paèman, polana baterèna tako' tadâ'. Mon mangkèn nèka tadâ' cas, ècas polè, bâdâ polè. Mon lambâ' kan èman-paèman mangkèn diaktif, ghi. Anapa mè' èman-paèman? Polana baterèna larang lambâ'. Kapan para' ta' kowat terro, pas èkèkkè' baterèna kowat polè. Pas ètèttè. Tapè lambâ' makè sik-mosikan ghi' lebur. Adikku melanggar hukum, aku yang menjadi saksi, ayah yang mengadili. Walau koko ibu membela, yang salah diputus salah. Tadâ' jhâ' lambâ' ghi. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami, pohon ditebang jadi, langit suram udara, akibat banyak janda. Ah, seddheng. Kan ghellâ' cè' malarat kok. Enga' supir trek mula dâ' iyâ rè. Oh. Hai hoi, hai hoi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang lebih bahaya lagi mangkèn nèka na' poto-na' poto ghulâ bân ajunan. Pottra-pottra ghulâ bân sampèyan. Mangkèn alat transportasi mangkèn ghâmpang, sepeda motor andi' tong-ngèdhâng. Lambâ' ghulâ bân sampèyan mè' aman, adâ' sepedana lambâ', ngalèlèngnga u-jhâu lambâ' ka' kemma jhâ' tako'. Mangkèn maghi nè'-binè'an bisa asepedaan man ka' kemman, bisa u-jhâu. Èngghi. Dulu kalau ada kasus pembunuhan è Jakarta, ada kasus pemerkosaan è Kalimantan, mangkèn ghulâ bân sampèyan nèka è Madhurâ nolè ngèdhing ada pembunuhan, ada pemerkosaan. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man ka'dimman, ta' langkong mon nè'-binè' makè pèlak asepedaan jhâ' u-jhâu. Mangkèn nèka zamanna bahaya, ta' padâ bân zaman lambâ', lebbi malem. Sampèyan mon kalowara, Lè', mènta ater ka rèng seppona, mènta ater ka tarètanna, jhâ' kalowar kadhibi'. Sampèyan pas adhâbu, "Apa aèng bâjâ kènè', aèng bâjâ rajâ jhâ' aman." Adâ' pa-apa. Sè la nyala bânnè rèng aèng bâjâ kènè'. Orèng jhâu kèng lèbât neng aèng bâjâ kènè'. Kejahatan itu terjadi bukan karena ada niat pelaku, tapi karena adanya kesempatan. Waspadalah. Kan bânnya' mangkèn kasus-kasus nga' nèka. Apa-napa? Atè mangkèn bânnya' bi' panyakèt, hadirin. Mangkana torè jâgâ, kaulâ bân ajunan ma'lè atè dhibi' kaulâ bân sampèyan ma'lè salamet. Sè nomer duwâ', ma'lè kalowarga kaulâ bân ajunan ta' dhâddhi korbanna atè sè bi' panyakèt. Mandhâr bi' Allah padâ'â ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Sè nomer sèttong, atè nèka bhâkal bârâs bidzikri, kalabân dzikir. Sè nomer duwâ', atè nèka bhâkal salamet bis sholawat, kalabân sholawat. Sè nomer tello', atè nèka bhâkal salamet kalabân akanca orèng-orèng soleh. Areng-bhârengan bân orèng bhâghus. Areng-bhârengan bân orèng sè ahli ibadah. Mon orèng ahli arasanan, jhâ' kabhâreng. Empèyan makè ta' arasanan ngèdingngaghi kèya. Mon orèng ampo dâ'-kandâ'ân tatangghâ, bi' empèyan jhâ' kabhâreng. Mon sampèyan ta' bisa alanglang, dinah jhâ' langlang, kèng jhâ' semma'è, ma'lè akandhâ bi'-dhibi'ân. Mon bi' sampèyan èkèdingngaghi, kè tao, Lè', iyâ. Ta' mon tang kanca rowa bâk sengka'an, Bu, ngarasanan, Bu. Adhu, mon Al-Mukarramah rèya. Jhâ' cè' lemma' ngarasanan. Akandhâ kajhubâ'ânna orèng rè nyaman. Èngghi, kan? Jhâ' tèdungnga ta' lem ngèdhâ angghâr sobbhuwâ. Arapa? Angghâr acarèta. Lakar sanèka. Padahal, ca'èpon Imam Syafi'i, "Jaga mulutmu dari membicarakan kejelekan orang lain, karena kamu juga punya kejelekan dan orang lain juga punya mulut." Empèyan mon ètobi' sakè', jhâ' nobi'ân ka orèng laèn. Empèyan mon èrasanè bi' orèng sakè', jhâ' arasanan orèng laèn. Sampèyan mon èmadhu ta' ghellem, jhâ' ampo pon-telponan ka lakèna tatangghâna. Kopa'. Perlakukan orang lain sebagaimana kau ingin diperlakukan. Kan sanèka rèng binè', mon èkandhâi amadhu, enggak. Kèng mon ètelpon bi' lakèna tatangghâna, èangka'. Mon èbâlâi, "Yâ jhâ' bânnè engko' sè nelpon, jhâ' rèngan sè lakè' nelpon ka engko' kaadâ'." Makè sè lakè' nelpon bi' empèyan, jhâ' lajânè mon sè lakè' orèng la andi' binè. Ngèdhing? Ompama sè nelpon rèng lakè' rèng andi' binè koca' bi' empèyan, "Sapora, Ka', mellè ghângan ka pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan, ta' nyaman andi' lakè ngampong, bân arèna atè'-dântè'an." Jhâ' akopa', mon sampèyan ghellem ngampong, mayu ngampong ka engko'. Arèya èampongngaghina, rè. Kor jhâ' wa-towa omor saghâmè'. Mon omor 50 arabâdhâ majhâdhi' bhâi engko'. Wah. Jhâ' rèpot rèng binè' mon èkandhâi amadhu ta' endâ'. Anèng statussa, "È antara seppèna atè, lakèna orèng sè èpèkkèrè." Terros-terros, kok ta' pahèro terros-terros. Minta India. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomer sèttong napa? Èlang. Nomer dua, sholawat. Nomer tello', rèng soleh. Nomer tello', areng-bhârengan bân orèng malarat. Orèng nèka mon ca'-kanca'an mon rèng malarat nèka atè nèka noro' lemmes, yu. Èngghi. Kaulâ bân sampèyan nèka sè ampo èteppanè panyakèt mon ca'-kanca'an mon orèng sapora-sapora. Akanca bân rèng soghi nèka enten ta' kalèro. Kèng tor kadhâng mon ta' kowat kaulâ bân sampèyan, atè nèka pas èteppanè panyakèt. Orèng nèka mon akanca bân orèng sè bânnya' mobilla, empèyan terro mobil kèya. Èngghi. Empèyan mon ca'-kanca'an bân orèng bânnya' emmas, empèyan terro emmas sakalè. Èngghi. Mara jhâ' unjuk rasa pèrengngaghi, yu. Empèyan nèka mon ca'-kanca'an bân orèng soghi, Empèyan èteppanè atè panyakèt hubbud dunya, lebur terro andi'â napa sè èkaandi' bi' orèng. Empèyan mon ca'-kanca'an bân orèng soghi, empèyan pas aromasa malarat. Empèyan maso' ka romana orèng soghi, è dâlem bânnya' maènanna, tor-motoran, bil-mobilan, kalambhi dheng-ghântheng. Empèyan pas ngoca', "Yân, ngara engko' jhâ' èberri'â, ngara." Ombâr panyakèt nèka. Nèka panyakèt nèka. Empèyan pas dhâddhi malarat, pernah kajhâbhân sè soghi, pas terro mènta empèyan. Kèng empèyan makè rat-malarat, mon abhâreng bân sè malaratan sampèyan, kalambhina dhâ-bheddhâ sè èkakana la katadâ'. Empèyan pas mèkkèr, "Ya Allah, è roma tang kalambhi ko' ta' bânnya', ta' èangghuy, jhâ' èbâghiyâ ngara." Apolong bân sè soghi empèyan terro mènta, apana apolong bân sè malarat ko' ta' empèyan sè terro aberri'â. Bhender. Mangkana kanca nèka berpengaruh. Sampè' bi' Nabi Muhammad èbâlâi, èpakowat dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fauqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Sampèyan nèka mon nèngalè, jhâ' nèngalè ka orèng sè lebbi ngattas è dâlem masalah dhunnya, nèngalè ka orèng sè lebbi mabâ. Karna mon sampèyan nèngalè ka sè lebbi ngattas, sampèyan, nomer sèttong, sampèyan atèna teppanè panyakèt, nomer duwâ', sampèyan nèka ta' aromasa ka nè'mat sè èberri' Allah, aromasa korang, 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 padahal sampèyan ta' rang-korang. Kèng mon sampèyan nèngalè ka orèng sè lebbi malarat dâri sampèyan, sampèyan aromasa jhâ' sampèyan nèka èberri' bi' Allah. Alhamdulillah, abâ' ta' rang-korang. Dinah abâ' makè andi' sepeda motor sèttong, è madâjâ andi' sepeda engkal karo. Sè andi' sepeda engkal, alhamdulillah, dinah makè andi' sepeda engkal, è matèmor adhârâ'. Cang sè adhârâ', alhamdulillah, ko' ghi' bisa ajhâlân è malao' rèmpong. Cang sè rèmpong, alhamdulillah, dinah makè rèmpong, sè pentèng bisa abhâjâng, bisa ngajhi ghi' odi', è mabârâ' matè. Cang sè matè, alhamdulillah, yâ lo' matè mon alhamdulillah. Mon nèngalè ka bâbâ, mon abhâreng bân orèng sè lebbi mabâ è dâlem masalah nè'mat kaulâ bân ajunan, atè nèka bi' Allah bhâkal èpadhâddhi atè sè lemmes, pas nèser kaulâ bân sampèyan. Mangkana empa' nèka jâgâ, ahli ngajhi Qur'an, ahli maca sholawat, apolong bân orèng-orèng soleh, sè nomer empa' apolong bân orèng-orèng sè malarat. Orèng sè along-polong bân orèng malarat ka'dinto atèna bhâkal èpalemmes. Bân Nabi Muhammad ka'dinto, hadirin, Nabi Muhammad nèka cè' sennengnga ka orèng malarat. Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto ca'èpon ulama, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Mon èonjhâng bi' orèng malarat, dhuli mangkat, dhuli entar, percis aèng bâjâ kènè' rèya. Mon sè amolotan teppa' ka sè malarat, ana'na sè èro kaonjhângan. Kèng mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, onjhângan kol 2, kol 1 la asèla. Kol 12 bi' binèna la èjâgâi, jâgâ kon ka' towan. Arapa matta'an. Sè lakè' dâteng kaonjhângan, arebbhu' binèna bân ana'na sè ngambâ' berkat, dhuli èbukka'. Allah. Kalaggu' entar ka pasar, ka Pasar Bluto, Pasar Saronggi. Dhâddhi sapasar sè èkarasan. Lè', kon ka' towan rajâ'ân taon sabbhân, èko. Arapa, yu, haram satèya dâ' nya' lettèkka, èko. Bâdâ sè ampo dâ' iyâ? Oh, tabah bânnya'. Ta' ollè, Bu. Empèyan mon sanèka, mon ampo jâgâ'ân berkat nèka berarti empèyan nyoro lakèna ma'lè jung-ejjungan. Molodhân nèka kan kamampuan ta' dhâ-padâ, mampu èparajâ, parajâ, ta' mampu èparajâ, jhâ' maksa, ta' pa-apa, sè pentèng la amolodhân. Empèyan nèka mon pas sanèka, tor kadhâng kan rèng lakè' panas marghâna empèyan, sè lakè' dâteng kaonjhângan ngèbâ berkat, pas dhuli èbukka', tong, duwâ', tello', empa', bârna tello' jhâjhânna, Ka', bâri' bârna pètto'. Tong nèka, ambuwi. Nomer duwâ', jhâ' ampo tong-bitongan orèng sè ghi' lo' amolodhân. Karè kalèma sè ghi' ta' amolodhân dinna'. Ta' ollè, orèng nèka mampuna ta' dhâ-padâ, amolodhân nèka ta' wajib. Sè mampu torè amolod, kèng sè lo' mampu jhâ' jâ-ngajâ tako' otangnga bânnya'. Empèyan la kop-cokop ruwet mèkkèrè otangnga Bang Mekkar. Jhâ' ghi' Aghi' ruwet bi' mèkkèrè otangnga molodhân. Jhâ' sè mampu èparajâ, parajâ. Ta' mampu èparajâ, tèngghâl, ta' osa jâ-ngajâ. Dubellâsân ka masjid. Dubellâsân kassa'. Pala andi' gheddhâng ngèbâ gheddhâng, andi' jerruk ngèbâ jerruk. Mon mangkata ngèbâ lanas, molèna ngèbâ anggur. Kana bâdâ nyamana berarti empèyan. Lo' pa-apa, Bu, lo' pa-apa. Sè pentèng amolodhân ghu-ongghu. Dâpa' ka masjid jhâ' pas sampè' arebbhu' wâ'-buwâ'ân. Kan bâdâ tor kadhâng pan sholawat manjheng pas langsung napang ka wâ'-buwâ'ânna rowa. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Kaulâ ngabâlâ è man-kamman, Kanjeng Nabi rabu mon tèmonna sholawat manjheng, mangkana jhâ' ampo arebbhu' wâ'-buwâ'ân, bâdâ polè talè ro. Èberri'i bâlânga, èberri'i bâjân, èberri'i cènthong, èberri'i cobik cek-kocek. Kapan manjheng, sallallahu alaihi. Padâ ghâ' ta' enga' todus. Bâdâ, bâdâ sabâdâ, yâ. Kaulâ mangghi rè'-bârèngè bârâ'na, jhâ' kapan, "Sallallahu ala Muhammad," kutuk, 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 kutuk. Bi' kaulâ èbâlâi, Bu', jhâ' rebbhu' mangkèn, dântè' dhâggi' marèna sholawat manjheng. Ta' mèlo, Tad, mon dântè' dhâggi' èko. Jâgâ tata krama. Sè mampu amolod, amolod. Sè lo' mampu, jhâ' jâ-ngajâ, jhâ' samaksa. Mon ta' mampu, ampon tinggal ta' ponapa. Dubellâsân ka masjid. Èngghi sanèka, la. Molodhân nèka ibâdâ. Empèyan ta' osa, ta' nyaman ka tatangghâ, ma' mèkkèr tatangghâ, jhâ' bânnè onto' tatangghâ, onto' Kanjeng Nabi. Sè mampu torè amolod, mampu èparajâ ngapa' kalèbunna parajâ nga' nèka. Mon ta' mampu, jhâ' maksa. Èpaghemmet dhâggi' bânnè karo pèssèna bhâkona, mangkè sabârâna ghi' paghâdhi. Jelas, jelas. Tinggal pola mampu ibâdâ. Molodhân nèka ta' wajib. Kèng mon bisa, jhâ' sampè' ta' amolod. Sanèka, la. Ta' wajib. Kèng mon bisa jâ-ngajâ, torè jâ-ngajâ. Mas'ala èparajâ èpakènè' kasokanna sampèyan. Ta' bisa ngonjhâng secara khusus, pola andi' sholawat kompolan, kompolan sholawat 11 orèng, 10 orèng. Napa ngala' bersènji, lepas baca, "Fi hubbi Sayyidina Muhammad." Niat amolodhân kè' bâca'aghi. Kaulâ bân ajunan ampon padâ ètolès orèng-orèng sè amolodhân. Iyâ mampu èparajâ, èparajâ. Rajâ otabâ kènè', bânnya' otabâ dhiddhi', mandhâr padâ ètarèma, mandhâr padâ dhâddhi lanjhârân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Pa' Kalèbun mangkèn sabâdâ ghi' acara, mandhâr bi' Allah parèngna bâlessan. Mandhâr èpabânnya'na ghântèna. Ajunan sè entar molaè ghellâ' adhânte' mandhâr èpalanjhâng omor. Ajunan sè adhânte' molaè ghellâ' mandhâr èpasalameddhâ. Ajunan sè entar molaè ghellâ' atèna bi' Allah mandhâr ètambâ'âna panyakèddhâ. Mandhâr lanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr ta' sèdhâ'â kacowalè asango iman Islam. Mandhâr ta' sèdhâ'â kacowalè adhingghâl na' poto solihin solihat. Bân mandhâr ta' maso'a ka akhèrat kacowalè ètolès orèng-orèng sè maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Sè empa' kènga'è. Nomer sèttong. Nomer duwâ'. Nomer tello'. Nomer empa'. Dina makè ta' jelas, sè pentèng la apal empa'. Qur'an, sholawat, apolong bân orèng soleh, along-polong bân orèng malarat. Nèka bhâkal malemmes atè, adhâddhiyâghi atè kaulâ bân sampèyan ètambâi panyakèddhâ. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Korang? Ayo, ètambâna du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، وجزه عنا أفضل ما جزيتنا به عن أمته، وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكننا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.